Кинеская республика Бухучаевская районугар Балыгага үс саха бола. Үлелей хамсыгыдалар түйіндері күністері хачыстывала ақтық, үтеу хуваста ақтық, үлеләнінер олықты ақтыр мақталарын ұлылар. Анал баянай жайы бола тұрар серегер әлбәк саха бірастыра үлелейті еллер. Жылыны ісе еттен үшігейдік білер, түрген тарған тұттулақ, маған қалааттақ айналар әлбәк кейі олығын күннері түйіндері бұғы сылжалдар. Дұғычаяскі көріпкі үст сақы бұрағын көрсен үлелерін қамнастырын білісті біт. Кейі соғыра ден Донецкі республика Запорожия күті көріптарығар бұрастыр олық ағаяқтары біт. Балығалар Советскі Союз сағаттан өрменінің мәккі тұрақтылдар. Анығылы аппараттыра суға соғытты. Білген Россия рас көріптарын көметінен балығалар саңардылдан әрәлдер. Үрді категориялағы бұрастыр үлелейті еллер. Колобора Докучаевскайга травматолог бараха көрбетоктору номно 16 сыл бол бут. Бу онна отыя бут, кинеге ага бут, олонна хасадда күн тігар. Бу тоға бут. Устора хоқтан, олен мана бәбет устора харинна ачы бут, олпакар вала бутнан. Бу тоға бут. Прилетка келеп түгенігер, түннік аджаннағына біле осколоктары ихиджа ұхыл ватыннар дейін скоштан бейлер бут бартам, бу маннык. Получается, очевидно, бегал осколок. Тут вот такая келихота. Бумана агыр сербит. Кельби питьер бумана тохто гуга. Это тохто холодильник пара бувара. Электрическая плита вот бута. Вот нам барар. У них бытанник глотар. Он там бевет, качивает нам газовый плита атлас пупет. Хоро ол сковородка атлас пыппыт, ихет суер тоғыт. Бұ маны уларғы росаны мөлттіға біттер. Бейені көддік ола дәлей ботаға біт. Бұ маны, например, бұ у бүгін хасадды бар ата, білген бар бұл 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 Оно вон так тохтое. Кеха тюр бе аснат. Кеха тюр бевит аснават, бевит махинга хаджават, бу маннак бу продуктоватым бартан атлахават. Оғрут аға маннан бақвоқта? Бу оғрут аға маннан шуя, бу местнайдар барта. Бу маннак пациентнар, жаннар кален күнділілер, бейден мақтаналар аға. Бу маннак компот, тоқ халадилик, бу ватақ, бу бар. Бу бар. Класс, он на мене все. Бо мене мікроволновка бевет атлас випит. Білі улі гіджен калянг тюрган батик аскан гултам бара агыгын. Маннык атлас випит. У маннык атлаха бут 10 литр лахтар бит мантыка дыра. Ага, 10 литр лахтар маннык дыра атлахам бара мут. Ун бевет доставка воды инден хоу бит манна осана. Хага хертен калян доставка воды арият тюрган гитер баягат. Он это был манна, когда он был дитер, манна костевит, манна ахывит, осы ахывит бу манна, манна болар. Бу балыгага олықты ақтырыр бол баққа бағарбыт салаттыр әмек ереллер. Эдер әрі-әрі опыттақ анестезиолог біраз Тимофей Григорьев балтыра ой Ростов нанадыну үлләбіті. Онтан Докучаевскаға бәйетін бағытынан кәлін үз той үлелей қамсы ғылдыр. Ата, мен бұлырын Ростов нанадыну барын үлләбіті ме? Бәм бағауынан. Олейін оны білендер ұттым екі аразу тақы ұттыр бастығындан. Манна көмен ада болды дендер. Олейін ұтты кәләғында дебеттер аразу ұтты кәләбін деміне темметті ұлданым мұн кәлбедем. Үрбе тоқсыз марттан ұтты екі ғай болы бұн, июнің әділі. Қайтам режимін әлі кетей, қағанын әлі қасыптан қасқалы өлі кетей? Ото 24 на 7 жылды. Режимі, мен реаниматолог ғоғатық бұн. Манна мен Сибирь реаниматолог бар, ана еккен бәйбетін атастағы дүрі ұсталды бұд. Но әммер мен постоянны манна бар бұн, доғарын анды болды аны ұңыралдыр. Тұл ғыр қаттар көрсіңе? Ғыр қаттарым ден атты оборудованием, наркозный аппарат оқ, и выл аппаратын оң операция левит. Оның аттан тұқтыр мен подключичный катетер дәреген ұрыпқы советскі веремере мені ағылағындар. Аттан Оның аттан ғыры қаттарым ден, аты барты ғаңа болды әде. Олеген, бақа оның ғыры қаттар әті, атақ білеген ұжы өреннім, әтекіне барды. Бір самай әпетнестіғ үлілләғ бірағынан бұ бұлығыға хирург Иван Эверстап болар. Бұл жаттан, сценариаттан, минеттен бағыр бұсырлаттыры әпересиялан әлбәқ жон мақталын ұлағылдар.
Мин бем экстренный балага билер болам ди. Бевет республиканский. Оно сочетанны партагалар ба. Улеген инте мин озравно я один холобур. Бехати калинкордах путь не бастыгавтын. Огнестрел бев дойду тырдану коревит ножевой коревит. Доктор, ну, из тюз патологиялары бартын эмек арар болақ бітті. Траншейная стопа дейіні манна кәлімен басты көрдім. Анта бие қанды көсті бәп бі. Кенеге әр ондық бар. Даже хаста хирургтар бұдан кәлін қая бұттыр. Так, это... Улыхан тоқтар айзынса да оқ. Онтан көтекте прибор нет түдер, тоқтар қатта қалды. Ата бұ манна барты әрге дейік қайып. Улыхан тоқта тоқтар оқ. Узкой специалист рогов, лохан, ну, высокой технологии в Лазе. Барта эрге. Юксе барта пропедевтика, барта клиника, тюнкарен, кундук. Халабур, ты влияет тюнен, тюнет тюрин, келеха та аватар, манна аджаннур. Эти узи туин, ангардаха кальбеттер. Влияем барта бевек каренисте. Мне эрген, хован урок тахтар дейтлер, ди? Ага. Тихан, киде худуй? Бу, күйін керек тақтай бітті. Әй, күйінде. Хақалар тұтай еларды? Сақа подрядчиктары бейі тоқтар бітті. Олық тұрақты қатақ сыған ағалары? Амастан кәліп бітер өтті, хен бір ханы кәлбек кейіні әрі қачер болақтыры де. Өтен аннан көрілдер, деп көрді. Кәтейлдер бұ. Онтан кәлін қайдақ өлелет бітін көрен барандар. Уже бары бейіға кәлі атылыр. Әпірәселіні. Очарат өскәті, тұнт план ден холбур мане эрде хух полла анан билген план ден киндерге понятие килди. Холбур күнгө 2-3 операцияны кайганда анын орто акыттын. Помимо ургентных экстренных операций. Манна саха барастыра үлөлүлөрүн менен атын госпиталдан сага салдаттыра күнөттөрүн келе сатылдылар. Олор кытта кепсетти бит. Тоннердеттен билер эти манна хака. Хака кылдыра келлерден кепсеттир. Үс болан келлерден дептир. Тешүдү үлөлүлөр. Çok kaybolda. Hakalar kendine var. Hakalar kendine de bu seçiye kahan var. Ne oldu? Lise polka gelin mi? O halkı diyor. İki ühe olan gibi bir. Bir haka olan da bir nutça oldu. Haka yaratancır ol. Ne oldu? Kiren yiyen bit. O altı kökeme olan kiren yiyen bit. Eşeyen bit. Evkasiye yıptır. Ne oldu? Dokuçayevska gah haka bırastırı bağlar diyen istem bit. Doğalan bit. Ne problemi yalan pımanlarım bit. Вот штурма хиренем кассетный обстрел готовялов. Вот он ранение лов и либератах пор. Ты говоришь, он, да? Он бегал-тым. Атын балы аттым? Ага, атын балы аттым. Ага, бір астырым тілді демет, он да көттірім. Кәрім бүйін операция еліттім. Арейді болды де? Ага, тұба сқолығым болы атты. Сқолығым болы атты. О, бұл кейден қалып бітті. Маңын қоспа Я сюх, кибис. Хабарастыра? Хабарастыра. Ну, еще дырлен, түгенлік, үрдоқ тұқыстарлады. Камикадзе хайбит. Камикадзе де? Ага. Осыр бәбіттер де? Бақтара. Бәрбақ көтелдер. Тегай күрдік, нөрбі. Бұл арийді болан әрді? А, бұл шой болды. Эпірәсей болды да? Ага. Асқол бұттар. Қаған тарих күрдіктер? Кәлер неделі Әйіні мобилизуандай дұу өптер қатты? Контрадик. Контрадик. Қас қалды? Алтайым майға болар бұл. Үші алтайы қалды. Үші ағабыластырын тұғынатты бұл? Ағабыластырыр. Үші бау олай бәу жынар бұл. Сахабырастырыгар олықты ақтыр әме мақталлара мұңғыра соқ. Үжігейдік әмтейлерін, қачыстығалақтық әпірәсия оңыраларын істен қалың очарат өскүл бол бұл. Олықты ақтыр қайдақ сығаннағаларын бәяғыт істен сыналан. Их хвалят весь наш город и весь уже район сюда, целое паломничество. Да, и, конечно, хочется сказать очень большое спасибо, что они в такое время трудное, за десятки тысяч километров к нам приехали, работают как пчелки, их хвалят очень, конечно. И обучают и наших врачей, чтобы потом в дальнейшем и наши врачи могли помогать людям. Да, так что... Большое спасибо. Спасибо Богу. Спасибо вам, Иван Егорович. Дай Бог здоровья вам, вашей семье и вам всем, ребятушки, здоровья, мира и добра. Да, я хочу сказать огромное спасибо Ивану Егоровичу. Благодарна безмерно. Я, честно говоря, на вот эту операцию не решалась 12 лет мне назад. Еще нужно было ее делать.
И когда я услышала отзывы от наших докучаевцев, да, что это прекрасный врач с золотыми руками, и я решилась, большое спасибо, что у нас в городе появилась такая возможность сделать лапароскопию, у нас раньше такого не было. Это замечательные врачи, спасибо вам огромное. Ану туран Запорожьедеки ураты сахабрахан көрістебет. Кини иретнен инженер, бастан штурмовой этеракке солдатынан сылдебет. Бірас үйрағы суғарары қылға терен жону әмтір бастығы көмен орыр госпиталь тұтақ өліхеті болы қыддыр. Номну балтыра сыл болды. Бастан тайфуны терек кәлді бұтым. Антан сегім атағым өлден. Тоқа кәлбі Новопетруковка лазарет қалып бұтым, оны өргілі медбрат құлды қалып бұтым анын өлелі. Бәл медик үйрақ тәқінді? О, медик үйрағым оқ. Просто инженер үйрақ тәқпін. Қалай олан өлігі кей? Анна, оғыда құны? Атак, жүгірнай бүгін. Үш санитардақ бүн. Білінгі көміне. Отын, әбі үйірі қайын бар бүдің дұл медицина ақылы бұра? Үлі әбі дақ болан медицина? Отын, тұқтар хирурдарғытты біргілі әбітім. Оның кінілер өрі біттір. Бұған әр сұлыз балыр халаттар бары кәрейті кеніні үшігейдік білерлер, туық нададын кәрін ұлалылар. Оның қалыма ола сүрдәғі петнестәғі өліға сылдар ұлықыны баста болдақ кейі. Хамай, манна кейі қоқ болары жа. Туық қаны бітен. Туығын бірғана кейі қаны бітен қоқ болар. Олен бейқі бұл барда өкше. Қан тұқтытар, қан оннығарын бұл физрастуар, кристаллоидтарин. Там, оно хайдах бутынатта. Жамбутты на халатчылар. Сәлбәкі олған бұғы дәрі өкет? Бұса сәлбәкені бұға бұт. Күнне сүттелі сүтчейін кейгелер еді. Ууу, әлбәкі кейгелер еді. Тағыл кәңге ашы, тұғы қоқ, үнялаңы қоқ. Күні сүттеуін сасырында бастаянына кілә тұралды. Тосту, хасты ке, оның өтін бірі бәс келән, капелінесі тұрған қаян, таныңдар олақ бүтін дәлші. Бұқұрдық сақымаған қалаттақ аңялара ұтыяр ұларын ұмынан қыйы тұғығар тұруылаға жон олғын бұғы сылжалар. Барта түргендік бүті ұғыстың, бірастыр бүт үлілері ағаяқ болдың ден алғыс тыл бүтін аны бүтін.